On today's show, we're talking about total life transformation. And Steve's going to be talking about how to remove weights from a heavy backpack, how to get clarity by wearing special glasses that you can create in your mind, and how to make better decisions in your life and your business and think much more clearly. Stay tuned. สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เรากลับมากับโชว์ของ Infinity Achiever ซึ่งเนื้อหาของเราในวันนี้จะเป็นเรื่องของ Total Life Transformation ซึ่งก็คือการที่เราจะพลิกชีวิตในทุกๆด้านวันนี้โค้ชสตีฟจะมาเปิดเผยเคล็ดลับทั้งหมด3เรื่องด้วยกันเรื่องแรกเลยก็คือวิธีการที่คุณจะสามารถลดน้ำหนักของกระเป๋าแบ็คแพ็คที่คุณแบกมาตลอดทั้งชีวิตได้มันคืออะไรเราต้องมาดูกันข้อ2ก็คือวิธีการที่เราจะได้ความชัดเจนในชีวิตด้วยแว่นตาพิเศษที่เราจะเป็นคนสร้างขึ้นมาเองและข้อ3ก็คือวิธีการที่เราจะสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นทั้งในเรื่องของชีวิตส่วนตัวและทางด้านธุรกิจของเราอยากรู้ว่าจะมีเคล็ดลับอะไรบ้างเรามารับชมกันเลย Hi, Steve. Thank you once again for another great show that we're going to have today. And today we're talking about total life transformation. And, one of the things that I've found, and I'm sure you found as well, is that sometimes people, they might be successful financially, but they aren't successful mentally. And you've talked about this thing called the beautiful state. And it's really helped you make that transition. So can we talk a little bit about your journey of where you've been and how the beautiful state has helped your life transformation? สวัสดีอีกครั้งครับคุณสตีฟแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ให้เราได้มาร่วมจัดเซสชั่นดีๆกันในวันนี้สำหรับวันนี้หัวข้อของเราก็คือเรื่องของ total life transformation คือการที่เราจะพลิกชีวิตในทุกๆด้านของเรานั่นเองหลายๆคนอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินแต่ไม่ประสบความสำเร็จทางด้านสภาวะจิตใจดังนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่าสภาวะงดงามมันคืออะไรแล้วมันได้ช่วยเหลือคุณสตีฟยังไงบ้างเส้นทางของคุณที่ผ่านมาเป็นอย่างไรช่วยแบ่งปันให้เราฟังหน่อยครับ Well, thanks, Matt. And looks like you got a great view there in the background. I think you're in Bali, so I hope you're enjoying your time there. So the beautiful state, I first heard of the beautiful state with Tony Robbins, and I believe that he had gone to a place in India called the Oneness University. Oneness University is one of the most famous places in the world to teach about beautiful state. But basically, to go back in my life, I was quite successful, but I was always struggling with happiness. And that happiness created, issues in my life for many, many years. And it wasn't until I actually reached over 50 years old that I finally realized I needed to do something about that. And, so I started working with a coach, and, what I learned was that, there's really only two states in life. So we have the suffering state and the beautiful state, and there's no third state. And with that, I started a journey, which I'll get into and let you ask some more questions, but I started a journey to actually change my life so that I could still be successful, still have the motivation that I had and the desires that I had, yet be able to live in a state which was free from negative emotion. And that's really what it's all about. สำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมต้องบอกว่ามันเริ่มมาจากตอนที่ผมได้เจอกับคุณโทนี่โรบินส์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโทนี่เขาไปที่มหาวิทยาลัยชื่อ Oneness University ที่อินเดียซึ่งก็สอนเรื่องความเป็นหนึ่งเดียวผมก็ได้เรียนรู้จากเขาแล้วผมก็ได้เรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆที่เป็นโค้ชของผมด้วยในตอนนั้นน่ะพอผมอายุประมาณสัก50ผมได้รู้ว่าใช่ผมดูเหมือนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จผมมีเงินประสบความสำเร็จทางด้านการงานแต่ผมดิ้นรนรู้สึกว่าทำไมเราถึงยังไม่มีความสุขสักที
เพราะว่าตอนนั้นผมยังเครียดอยู่ตลอดก็พอผมได้มาเรียนรู้กับโค้ชหลายๆท่านผมก็ได้ค้นพบว่าจริงๆในชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีอยู่เพียงแค่2สภาวะก็คือสภาวะงดงามกับสภาวะที่เป็นทุกข์แล้วมันไม่มีสภาวะอื่นไม่มีสภาวะที่3พอผมได้ตระหนักเรื่องนี้ผมก็ได้เริ่มบนเส้นทางว่าฉันอะจะต้องเปลี่ยนละฉันจะต้องพลิกชีวิตของตัวเองแล้วนะทำยังไงให้เราสามารถที่จะทั้งประสบความสำเร็จสามารถที่จะยังมีแรงกระตุ้นใจมีความปรารถนามีความทะเยอทะยานมีความฝันและก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสภาวะงดงามที่ไม่มีความทุกข์ต่อไปได้ Okay, Steve. So you talked about being in a state free of negative emotion. Now there might be people listening thinking, well, how do I get to that state? Like they might not even be able to imagine it because they're really in a lot of challenge right now. What is a negative free emotion state like for you, and what's the importance of it? Why has it made a difference to your life? อย่างที่คุณได้เล่ามาเนี่ยคุณบอกว่าตอนนี้คุณใช้ชีวิตอยู่ในสภาวะที่ไม่มีอารมณ์แง่ลบเลยไม่ได้มีความทุกข์ที่เป็นอารมณ์แง่ลบอะไรมารบกวนเชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังก็คงจะสงสัยว่าทำยังไงอะแล้วมันคืออะไรดังนั้นอยากให้คุณช่วยแบ่งปันว่าสภาวะนี้คืออะไรและมันมีความสำคัญยังไงต่อคุณบ้าง Well, Matt, I believe there's negative emotions and positive emotions. And negative emotions can be things like stress. It can be things like sadness, anger, depression. Any of these things are negative emotions. And when we have the absence of negative emotions, we're free from that. And basically, we're in a positive emotional state. And so it's important for me, and I think for everybody, because number one is you don't feel this constant drag on your life. I always equated it to I was carrying a backpack when I was younger, and I started putting 1 kilogram weights in my backpack, and it got heavier and heavier and heavier. And then eventually it got so heavy that my knees started to collapse. And so this is an accumulation of stress. It's a metaphorical approach towards it. It's an accumulation of sadness, of anger, of just pure negative emotion. And what it does is it pollutes your ability to think clearly. It pollutes your ability to make decisions properly. So when I started transcending into this beautiful state, 99% of the time, my mind became clutter-free. I was able to make decisions more clearly. Things came to me easily. Ideas came to me. And so there's a process. It's not easy. I had gone through this for many, many years, but it certainly works. And it's something as long as a person is dedicated to achieving an improved state, it doesn't have to be a step function where you do it overnight, but it can be a process and a journey. And this is what I encourage people to follow. สำหรับคำถามที่ว่าสภาวะอารมณ์แง่ลบมันคืออะไรจริงๆมันก็คือสภาวะอารมณ์เวลาที่คุณรู้สึกเศร้ารู้สึกโกรธหรือรู้สึกหดหู่โมโหอะไรก็ตามแต่ซึ่งการที่เราสามารถหลุดจากมันได้เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่หลายๆคนเองก็คงจะต้องการสำหรับผมตอนที่ผมหลุดออกมาจากสภาวะนี้ได้มันก็เหมือนกับการที่ผมปลดห่วงโซ่ที่มันคอยลากดึงฉุดรั้งผมอยู่ผมเปรียบเทียบแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยไปแบ็คแพ็คแล้วเวลาที่แบ็คแพ็คผมก็ค่อยๆเอาของเนี่ยใส่เข้าไปมากขึ้นในกระเป๋าแบ็คแพ็คผมทีละกิโลทีละกิโลมันก็ค่อยๆหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นจนกระทั่งเขาเสียมันเหมือนกันกับชีวิตของเราบางครั้งอ่ะเราเก็บเอาสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ใส่ไว้กับตัวเราโดยที่เราไม่ปล่อยมันออกไปสักทีแล้วมันก็กลายเป็นการที่มีความเครียดความโกรธความเศร้าค่อยๆสะสมขึ้นมาเรื่อยๆจนมันหนักอึ้งในตัวเราแล้วมันทำให้เราไม่สามารถที่จะคิดหรือว่าตัดสินใจได้อย่างที่มันควรจะเป็นเพราะมันเหมือนกับว่ามีบางอย่างที่มันมาบล็อกเราเอาไว้ดังนั้นเมื่อผมสามารถที่จะเอามันออกไปจากชีวิตได้เนี่ยแล้วก็อยู่ในสภาวะงดงาม 99% เลยผมก็สามารถที่จะคิดสามารถที่จะตัดสินใจอะไรต่างๆได้อย่างง่ายดายเพราะมันเหมือนไม่มีอะไรมาบล็อกมารบกวนผมแล้วมันก็จะมีไอเดียที่มันค่อยๆลื่นไหลมาได้เรื่อยๆผมเชื่อว่าใครก็ตามที่ตั้งใจจริงอยากที่จะได้สภาวะนี้คุณก็จะสามารถทำได้ซึ่ง
มันเป็นกระบวนการที่ไม่ใช่ว่า1 คืนแล้วตื่นมาคุณจะกลายเป็นคนใหม่แต่มันจะต้องใช้ระยะเวลา Wow, so I totally see the value of reaching that negative free emotional state to clear your mind, like you said, and you know, a lot of leaders out there and you know, people in life, they want to make better decisions, they can have a better life. And you talked about a process, Steve. This is a process, this is a journey. For those just brand new to this or don't know what beautiful state is, what are some steps that they can take today in order to move towards this state free of negative emotion, this beautiful state? มันฟังดูยอดเยี่ยมมากเลยนะคะการที่เราได้อยู่ในสภาวะงดงามก็คือการที่เหมือนเราได้ทำความสะอาดจิตใจให้มันสดชื่นให้มันมีพื้นที่ว่างเพื่อที่เราจะคิดอะไรได้มากขึ้นผมอยากที่จะถามคุณว่าสำหรับคนที่ฟังอยู่หรือคนใหม่ที่เขายังเพิ่งจะได้รู้จักกับสภาวะงดงามเป็นครั้งแรกมีขั้นตอนหรือกระบวนการอะไรบ้างที่เขาพอจะเริ่มทำได้เพื่อที่จะไปถึงสภาวะงดงามเช่นเดียวกันWell, Matt, interesting question. And so first thing is, you know, in order to, you need to recognize that you're in this state. And I think sometimes people don't recognize it. I think there's an analogy like if you take a frog and you put it in a pot of water and the water's room temperature, the frog's okay. And if you turn the stove on, well, the water begins to boil, but the frog ends up boiling to death because he doesn't recognize the temperature is changing. And so it's the same thing with people. People accumulate all this stuff, but it doesn't happen overnight. It's a small accumulation of things, and so your body becomes resistant. You develop behaviors based on this accumulation of stuff. And so that's the first step, is to acknowledge it, to recognize it. Second thing is you know, to say, well, I want to change. I mean, I don't want to live like this anymore. I want to improve my life. And, you know, then it's to start the journey. And the journey, you know, what I think, I'm not so sure if you can do it by yourself, okay? In my case, I wasn't able to. I tried reading books, I tried going to seminars, I tried learning online, many things, but it wasn't powerful enough to get me the change I needed. I needed to have somebody basically put me into more or less an NLP trance induction, and take me through a process, which I'm happy to share with you if you're interested, but take me through a process. It was kind of a metaphorical based process also, and it also took more than one time because I was carrying a lot of luggage. And so that's the process I think people need to go through, is recognize you've got something you want to change, make the decision to change, and then get somebody qualified to help you through that process that you can trust to make that change. ในการที่จะตอบคำถามนี้เนี่ยผมมองว่ามันต้องให้คุณเข้าใจก่อนถึงเรื่องแรกเลยก็คือคนเราอ่ะเวลาที่เราจะเปลี่ยนอย่างแรกเราต้องตระหนักรู้ก่อนว่าสภาวะของเราที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงเหมือนกับกบที่อยู่ในหม้อต้มน้ำคุณเคยเห็นไหมกบที่อยู่ในหม้อต้มน้ำแล้วคุณค่อยๆเพิ่มแก๊สเพิ่มความร้อนให้กับน้ำนั้นเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆปรับตัวมันก็จะค่อยๆชินไปเองโดยที่มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเนี่ยน้ำมันกำลังร้อนขึ้นพอมันรู้ตัวอีกทีกบก็สุกไปแล้วสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือว่าเราจะต้องรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ในสภาวะไหนเราต้องตระหนักต้องเท่าทันตัวเองแล้วจับมันให้ได้ก่อนเราถึงจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นน่ะเราก็จะชินกับมันเราก็จะเหมือนกับเก็บความเครียดเก็บอารมณ์ต่างๆของเราไว้กับตัวเราแล้วเราก็แบกมันเอาไว้โดยที่เรามองไม่เห็นเราไม่รู้ตัวนะดังนั้นนั่นก็คืออย่างแรกคือเราจะต้องตระหนักรู้ก่อนว่าสภาวะที่เราอยู่ในตอนเนี้ยเป็นยังไงข้อ2ก็คือว่าเราจะต้องอยากที่จะเปลี่ยนคือเมื่อเรารู้แล้วเราจะต้องอยากที่จะเปลี่ยนโดยที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันทำเองได้ไหมเพราะเอาจริงๆว่าผมอ่ะก็เคยลองมาหมดแล้วอ่านหนังสือตั้งมากมายไปเข้าสัมมนาเรียนออนไลน์แต่สุดท้ายมันก็ยังทรงพลังไม่มากพอจนกระทั่งเราได้เจอใครสักคนที่เขามีคุณสมบัติที่จะมาเทรนเรามาโค้ชเรามา
ช่วยให้เราผ่านตามกระบวนการที่ทำให้เราปล่อยวางสิ่งต่างๆที่เราแบกมันมาตั้งแสนนานเนี่ยลงไปในตอนนั้นผมเรียกมันว่าเราจะต้องผ่านกระบวนการ NLP Transinduction ซึ่งผมสามารถที่จะอธิบายให้คุณฟังเพิ่มเติมหลังจากนี้ได้อีกครั้งและผมก็ผ่านกระบวนการทางด้าน NLP อีกเยอะมากเลยซึ่งไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะผมก็ต้องทำกระบวนการแบบนี้ซ้ำไปหลายครั้งเหมือนกันเพราะผมเองก็มีเรื่องราวอะไรที่แบกมาตั้งหลายปีที่จะต้องวางลงดังนั้นถ้าสรุปรวมก็คือว่า1คุณจะต้องตระหนักรู้ก่อนว่าตอนนี้สภาวะของคุณเป็นยังไง2คือคุณต้องตัดสินใจที่จะเปลี่ยนและอยากที่จะเปลี่ยนแล้วหาคนที่เขามีคุณสมบัติมากพอมาช่วยให้เราเปลี่ยนได้ Awesome, Steve. So it's a very clear process. I don't know if we're going to have time to kind of go through the processes in today's show. What I would encourage people to do if they're interested in checking in with their present state and actually accessing this negative-free, beautiful state that Steve talks about is to book a call with Steve. I've gone through this process myself with him, and it's really game-changing. And so I guess my next question, Steve, is about how do you maintain this? You know, once you know the process, and once you teach people the process, how is this something that you maintain, or like, how does it work in from a longer term perspective once you know it? ผมเชื่อว่าถ้าพูดถึงกระบวนการทั้งหมดเนี่ยวันนี้เราอาจจะมีเวลาไม่มากพอแต่ถ้าหากว่าใครที่อยากจะประเมินสภาวะที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้อยากที่จะมีใครที่คอยเป็นที่ถ้าเราอยากที่จะมีใครที่เขาให้คำปรึกษากับเราหรือว่าเราอยากที่จะรู้ว่าสภาวะงดงามสภาวะที่ไม่มีอารมณ์แง่ลบเนี่ยมันเป็นยังไงขอให้คุณลองจองเซสชันกับคุณสตีฟเพื่อที่จะพูดคุยกับเขาปรึกษากับเขาได้เลยและคำถามถัดไปที่ผมอยากที่จะถามคุณสตีฟก็คือว่าเมื่อคุณเจอสภาวะงดงามแล้วคุณรักษาสภาวะงดงามนี้ไว้ได้ยังไงบ้าง Yes, Matt. So there is a process to maintain it. And let me just elaborate a little bit about getting there first, because it's important. Before you can maintain something, you need to know how to get there. And to get there, the first thing what we need to do is we need to recognize, you know, when we're born into a pure state, and that we accumulate a lot of things throughout life. But one of the things that we accumulate is a self-image. And that is, let's say, pretending to be somebody that we may not have been intended to be when we were born. And so it's a self-image that we carry around. And almost everybody has one of these. Some can be a very small self-image, some can be a very strong self-image, and you can have more than one self-image depending on the situation. So the first thing is to recognize that, you know, you have this self-image. And going through the process, obviously, to clear that self-image, that's where we have to get into a deep, you know, mental state in order to try to remove this. And like I said, in my case, it took me at least 3 different occasions. So once it's removed, then it's going to be, how do you maintain it? And that's a good question. So for me, everything in life is about prevention and not reaction. And so what we want to do is we want to learn ways to prevent things. And the way we learn to prevent things is we learn to understand indicators, let's say, in our life that happen just before an event will happen. So let's say I'm going to get stressed. Well, I don't instantly get stressed. It's usually a buildup of something. So that might be, if I can measure, let's say, my level of stress, I can measure on a scale of 1 to 10. That's pretty easy to do. So what I could do is I could say, well, I'm going to measure myself and check myself every couple of hours throughout the day. I wake up in the morning, I'm okay. So I use a phone. Again, I've used this analogy before, but to say, where am I on a stress level right now? And you get to a point where you know you're going to cross a threshold that is going to put you in a really bad state, which is going to be very difficult to get back out of. So what we want to do is we want to predict when we're getting close to that point by asking ourselves constantly, where am I? Where am I? Recognizing feedback from the body, many different ways. But once you recognize that your stress level has gone from a level 1 to maybe a level 3, 4, now 5, that's when we want to take action. The way I take action is, again,
To change a state, we want to change both physiology and focus. And focus is going to be, I teach people to, I try to anchor something from the past. Let's say, I always ask a person this, I'll say, hey, tell me a point in time when you were just having the greatest time in your life. You know, it could have been 10 years ago. Explain this time to me. Tell me what you saw. How did you feel? What did you hear? And you get the person to kind of relive this experience. And then you say, okay, let's lock in that feeling that you had. That's the feeling that you want. And then the rest is to try to get them to grasp that feeling. When they start getting into this bad state, we want to relax ourselves. And I do it through breathing, because the physiology side is breathing. It can be, sometimes I use a rubber band on my wrist, and I'll snap the rubber band so I can feel, let's say, a little bit of pain. And so I can snap this rubber band to inflict pain because it changes my physiology. When I change my physiology, and then I bring that good feeling back into my mind, so I'm changing my focus about this really good thought that I had before. And between the two of those things, now I'm able to change my state almost instantly. And then I start the process again. So I go back to work, I go back to driving, I go back to whatever I was doing. And then I watch myself again. So it's prevention, it's understanding the feedback systems that your body, your mind has to teach you. ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องการรักษาสภาวะงดงามเนี่ยเราจะต้องมาดูกันก่อนว่าแล้วเราจะไปถึงสภาวะงดงามนั้นได้ยังไงซึ่งเหมือนกันขั้นตอนแรกเลยคือเราจะต้องตระหนักรู้ก่อนว่าจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการแบกเอาสิ่งต่างๆในอดีตเก็บมาไว้เต็มไปหมดหนักหลังมากๆแล้วเราก็จะต้องรู้ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเราอะมีภาพลักษณ์ที่เราเก็บสะสมมาว่าเราจะต้องเป็นคนแบบนี้เราจะต้องเป็นคนแบบนั้นแล้วมันก็กลายเป็นเหมือนชะงักที่ทำให้เราอะติดอยู่ในกรอบของตัวเราเองดังนั้นเราจะต้องผ่านกระบวนการที่มันเป็นการทำสมาธิประเภทหนึ่งที่เข้าไปถึงจิตใต้สำนึกของเราแล้วทำยังไงให้เราสามารถที่จะขจัดภาพลักษณ์ต่างๆที่เราเป็นคนสร้างขึ้นมาให้กับตัวเราเองไว้ได้เพื่อที่เราจะสามารถหลุดจากสภาวะในใจของเราตรงนั้นให้เราออกมาเป็นอิสระสำหรับตัวผมเองผมก็ไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวเราก็จะผ่านนะผมก็ทำเรียกว่ามากกว่า3 ครั้งถึงจะสามารถปล่อยวางภาพลักษณ์ต่างๆที่เราเก็บสะสมมาสิ่งต่างๆในอดีตที่มันมาเป็นภาระที่ให้เราแบกเอาไว้ผมสามารถที่จะปล่อยมันไปแล้วเมื่อเราทำแบบนั้นได้แล้วเนี่ยเราถึงจะมาพูดถึงการที่เราจะรักษามันนะเราต้องได้มันมาก่อนแล้วถึงจะรักษามันถูกไหมในเรื่องของการรักษามันเนี่ยผมมีคติประจำใจไว้อย่างหนึ่งก็คือการไว้ดีกว่าแก้ในที่นี้หมายความว่ายังไงมันหมายความว่าเวลาที่เราจะมีความรู้สึกเครียดเนี่ยเราลองคิดดูนะมันไม่ใช่การที่อยู่ดีๆปึ้งแล้วเราเครียดเลยแต่มันมักจะเกิดจากสิ่งเล็กๆๆๆๆๆๆที่มันสะสมจนกระทั่งถึงจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยเราเครียดดังนั้นเนี่ยผมก็ใช้วิธีการอย่างที่เคยเล่าไปแล้วในเอพิโซดก่อนว่าผมจะมีการวัดสภาวะอารมณ์ของตัวเองอยู่ตลอดเวลาเช่นทุกๆ2 ชั่วโมงหรือทุกๆชั่วโมงหนึ่งแล้วประเมินตัวเองว่าตอนนี้ระดับความเครียดของเรามันอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่สมมุติว่าเดิมทีมันอยู่ที่1ตอนเราตื่นมาแล้วมันค่อยๆเพิ่มมาถึงแล้วเรารู้แล้วว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันแตะ5อันเนี้ยเราเครียดแล้วเราก็จะต้องทำยังไงเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันไปทะลุเกินตัวเลขที่เราตั้งเอาไว้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะเราก็สามารถที่จะมีการวัดผลได้หลายรูปแบบเช่นปฏิกิริยาของร่างกายเราเองมันบ่งบอกเราอยู่ตลอดอยู่แล้วเราสามารถที่จะทำแบบนั้นได้เพื่อที่จะทำยังไงให้โอเคตอนนี้เราประเมินเราอยู่ตรงนี้แล้วทีนี้พอเรารู้ว่าเราใกล้แล้วอะทำยังไงล่ะที่เราจะเปลี่ยนใช่ไหมก็เวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ของเราเราจะสามารถเปลี่ยนได้อยู่2 ปัจจัย1คือเปลี่ยนสภาวะทางกายภาพก็คือท่าทางต่างๆของเราทางกายภาพ2คือเปลี่ยนโฟกัสอย่างหนึ่งที่ผมทำในการเปลี่ยนสภาวะทางกายภาพก็คือผมจะมีเหมือน wristband เป็น rubber band นะแล้วผมก็จะคอยดีดเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าตอนนี้ฉันแบบเริ่มไม่โอเคละฉันจะต้องเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ก็จะดีดเพื่อที่จะเหมือนให้ตัวเองตื่นแล้วแบบโอเคตอนนี้ฉันเปลี่ยนสภาวะทางกายภาพแล้วนะแล้วเราก็ถึงมาเปลี่ยนโฟกัสของเราให้เรานึกไปถึงสถานการณ์ที่ดีๆโดยที่
วิธีการที่จะเปลี่ยนโฟกัสในที่นี้ผมมักจะทำแบบนี้กับลูกค้าก็คือว่าจะบอกให้เขาอะหลับตานะแล้วก็ย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์หนึ่งในอดีตที่เขามีความสุขมากๆให้เขาเหมือนกลับไปรู้สึกถึงมันเลยว่าตอนนั้นเห็นอะไรได้ยินอะไรรู้สึกยังไงเหมือนเขาได้กลับไปอยู่ตรงนั้นอีกครั้งจริงๆแล้วทุกครั้งที่ดีดเนี่ยก็จะให้กลับเข้าไปแล้วก็เหมือนล็อกความรู้สึกที่มีความสุขมากๆนั้นน่ะเอาไว้ให้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะเป็นการเปลี่ยนสภาวะของเขา Amazing, Steve. Amazing. So many great tips there. We're kind of running out of time, but maybe if we can, just one more question. What do you think's been the biggest difference in your life in terms of how you think and how you make decisions now that you have this process in place and you can access this state regularly? ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเวลาของเราใกล้จะหมดลงแล้วแต่ผมอยากที่จะขอถามคุณสตีฟอีกคำถามหนึ่งครับก็คือว่าพอตอนนี้ที่คุณได้ใช้ชีวิตในสภาวะงดงามแล้วมันสร้างความแตกต่างให้กับคุณในด้านการคิดและการตัดสินใจยังไงบ้าง Well, Matt, it's given me clarity and purpose in my life. Clarity, I can draw an analogy that says, it's like if you need glasses, okay, and you don't have glasses on and you're looking and you're trying to focus on something a long ways away, it's real fuzzy, but then suddenly you put on your glasses and it's clear. And so it's the same with your mind. When your mind is in a beautiful state, when it's in a relaxed state, and you have things presented to you, you're able to make very clear decisions. And so for me, the biggest change in my life is the fact that my mind is not constantly churning, thinking about past or future or whatever. It's focused on more the present. It's making decisions from the beautiful state. And it's also receiving inspiration. So what I find is that my best ideas come when I'm in this state. And I put myself in this state every morning. I sit outside. I also practice awareness, as I've talked about before. And in that state, when I'm in the beautiful state and I'm practicing awareness, this is when I come up with the ideas for my quotes. This is when I come up with the ideas when I wrote my book. This is when I come up with new ideas for the business. Whatever it happens to be, that's when I find my ideas because I'm in that state of clarity. My mind is not jumbled anymore. ความแตกต่างที่เกิดขึ้นกับผมหลักๆเลยมีอยู่2อย่างอย่างแรกก็คือความชัดเจนและอย่างที่2ก็คือจุดประสงค์ในชีวิตผมจะอธิบายให้คุณฟังนะถ้าพูดถึงเรื่องความชัดเจนเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราใส่แว่นตาเวลาที่เราไม่ได้ใส่แว่นเดิมทีเราอาจจะมองอะไรแล้วรู้สึกมันมัวมันไม่ชัดไปหมดแต่พอเราใส่แว่นเนี่ยเราก็สามารถที่จะมองมันได้ชัดเจนยิ่งขึ้นมันเหมือนกับใจของเราเดิมทีเราอาจจะรู้สึกว่าเวลาที่เรามองอะไรอ่ะมันก็ไม่ชัดเจนเราไม่รู้จะตัดสินใจยังไงหรือกับเรื่องนี้เราควรจะคิดยังไงดีมันรู้สึกขมุกขมัวแต่พอเราสามารถที่จะเปลี่ยนสภาวะจิตใจของเรามาอยู่ในสภาวะงดงามได้มันเหมือนกับใจของเราได้รับแว่นตามันชัดเจนขึ้นเดี๋ยวนี้พอมีใครเอาอะไรมาวางเอาไว้ข้างหน้าผมสามารถที่จะมองแล้วเห็นอย่างชัดเจนและรู้ได้เลยว่าจะต้องตัดสินใจยังไงและมากไปกว่านั้นแล้วเนี่ยมันยังให้แรงบันดาลใจกับผมด้วยทุกๆเช้าผมก็จะมีการมาฝึกฝนเรื่องนี้ทำยังไงที่จะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสภาวะงดงามผมก็จะนึกถึงเรื่องการตระหนักรู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นและการที่ผมอยู่ในสภาวะงดงามเนี่ยมันทำให้ผมไม่ไปมัวคิดถึงอดีตหรือว่าคิดถึงอนาคตแต่มันทำให้ผมสามารถที่จะชัดเจนและโฟกัสกับปัจจุบันได้ไอเดียที่ดีที่สุดต่างๆที่เคยเกิดขึ้นกับผมไม่ว่าจะเป็นพวกคำคมที่ผมเอามาเขียนหนังสือที่ผมเขียนหรือแม้แต่ไอเดียที่จะพัฒนาธุรกิจมันก็เกิดขึ้นในช่วงตอนเช้าที่ผมอยู่ในสภาวะงดงามนั่นแหละ Awesome, Steve. Thank you so much. We've run out of time. I've picked up so many great ideas from this show, and one analogy I make is it's like wearing you said you need to regularly check in with yourself to see where you're at in terms of your stress level, in terms of your state. And it's almost like wearing a Fitbit or one of these bands and just kind of checking in with, where you are in terms of your heart rate, but this time it's where you are mentally. And clearly it's made a huge
difference in your life. It's definitely made a difference on mine after being coached by you. So yeah, I'd encourage anyone who is looking for more inspiration, looking for more ideas, and be able to think more clearly, to research how to access this beautiful state. And if you want to be coached in this transformation process, and sometimes it is actually the best way of doing it, then please reach out to Steve to help you and support you on that journey. นี่นะคะถ้าหากว่าเราจะมาดูทั้งกระบวนการเนี่ยเวลาของเราอาจจะไม่พอแต่ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่ก็คงอยากที่จะรู้อยากจะประเมินสภาวะอารมณ์ของตัวเองและอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาวะงดงามคุณสามารถที่จะอ่านหนังสือของคุณสตีฟหรือว่าเข้าไปพูดคุยกับโค้ชสตีฟได้เลยนะคะเอาล่ะคำถามถัดไปก็คือว่าเมื่อคุณสตีฟสามารถที่จะไปถึงสภาวะงดงามได้แล้วเนี่ยคุณมีวิธีการยังไงบ้างที่จะรักษาสภาวะงดงามเอานั้นเอาไว้กับคุณ All right, everybody. Thank you so much for today. And it's been a pleasure working with such a great team with NLP coach Matt and Mastermind Melon. I'm so proud to work with people like this. And we really work hard on producing these types of videos and things, and we really appreciate you guys subscribing. Ring the bell so that next time our video comes up, you get automatically notified. Press like, share it with your friends. And also, please note down below, we've got links for myself, for my website. I got a free ebook, Learn How Your Mind Works and How to Change Your Life. And then I'll just let Matt add his in real quickly, and Kun Melon. Yeah, sure. Thanks, Steve. And, it was a pleasure to interview you today. In terms of, if you wanted to explore your own mind with probing questions, if you have a challenge, or if you want to kind of uncover some of the strengths you have in life, then feel free to reach out to me as well. The link should be below, and you can connect with me on Facebook. Thanks, Steve. สำหรับคุณสตีฟก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ต้องบอกว่าทีมงานของพวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจมากๆในการที่จะสร้างวิดีโอเหล่านี้เพื่อแบ่งปันให้กับผู้คนดังนั้นนะคะคุณสามารถที่จะ subscribe ของช่อง Infinity Achiever ได้2อย่าลืมติดดาวด้วยนะคะเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่เนี่ยมันจะได้เด้ง notification ขึ้นมา3อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็ทางด้านล่างนี้ยังมีลิงก์ที่คุณจะดาวน์โหลดอีบุ๊กของคุณสตีฟฟรีๆได้ด้วยค่ะและในส่วนของคุณแมทเองก็เป็น NLP coach ดังนั้นถ้าหากว่าใครอยากที่จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ mindset อยากแกะรอยอยากสมองของตัวเองบ้างสามารถที่จะ contact คุณแมทได้เลยนะคะและสำหรับในตัวของเมลอนเองค่ะก็เป็นพิธีกรถ้าหากว่าคุณสนใจนะคะสามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะแล้วเจอกันนะคะ